Le désherbage représente une partie importante du nettoiement des villes. Depuis 2006, Saint-Malo s'est lancé dans ce domaine dans un plan reposant sur deux principes. Moins de produits phytosanitaires au profit d'un désherbage manuel et des voiries propres sans déchets organiques tels que la terre ou les feuillages. Pour se donner les moyens d'atteindre ces objectifs, la ville s'est dotée d'une gamme de matériel très performant. On a fait l'acquisition de diverses balayeuses, de la plus petite à la plus grosse, de façon à pouvoir à la fois avoir des rues parfaitement propres et donc exemptes de substrats favorisant la pousse des herbes. Et puis ensuite, on attaque également ces herbes avec nos balayeuses qui sont équipées de balais à fil d'acier qui sont beaucoup plus agressifs que le simple balayage classique et qui arrachent en grande partie les herbes qui sont donc sur la voirie. Et on invite aussi tous les riverains à faire ce type d'intervention au droit de leur propriété, bien sûr en proscrivant totalement les produits de type désherbant, mais en arrachant eux-mêmes les herbes qui sont devant chez eux. La balayeuse aspiratrice a entre autres comme mission d'enlever les substrats en évitant le plus possible la repousse. Des modulos adaptés aux trottoirs des centres-villes, des machines équipées d'un troisième bras associé à une brosse très résistante, dotée de plusieurs angles d'attaque. La micro-balayeuse opère sur les trottoirs du centre-ville afin de minimiser le travail des balayeurs et réduire ainsi les tâches ingrates. À Saint-Malo, ce sont en tout 25 personnes qui travaillent par équipe de 2 afin de nettoyer au mieux la ville. Chaque balayeuse tourne en moyenne 10 heures par jour. Au niveau national, le Printemps des poètes a pris fin le 15 mars. Mais à Saint-Malo, grâce à la Maison des poètes et des écrivains, la poésie reste à l'honneur jusqu'à la fin du mois d'avril. À cette occasion, nous vous proposons quelques rencontres poétiques impromptues. Oui, alors j'ai choisi ce poème de Jean Tardieu parce qu'il a été écrit à Saint-Enogat, où il est venu plusieurs fois, je crois, et ça se nomme « La grande marée de printemps ». Ils viennent, les chevaux de la mer. Ma pensée, comme un enfant, s'étonne au retour des marées. Tout à l'heure, en ce lieu que recouvrent les eaux, s'étendait une plaine, un vallon, des coteaux. Flot par flot, l'océan nous cédait ses prairies, ses bijoux animés et ses fleurs endormies. La vague, au loin mourut. Nos yeux imaginaient, sur ce jardin trompeur, des toits, des forêts. Comment ça va sur la Terre? Ça va bien. Les petits chiens sont-ils prospères? Mon Dieu, oui, merci bien. Et les nuages? Ça flotte. Et les volcans? Ça mijote. Et les fleuves? Ça s'écoule. Et le temps? Ça se déroule. Et votre âme? Elle est malade, le printemps était trop vert, elle a mangé trop de salade. La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé, on s'est contenté de mâcher, et puis ça se gâte soudain, ça vous fait mal et on y tient. Et on la soigne et les soucis, et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Le vase où meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut fêlé. Le coude il effleurait à peine, aucun bruit ne l'a révélé. Elle est debout sur mes paupières et ses cheveux sont dans les miens. Elle a la forme de mes mains, elle a la couleur de mes yeux. Elle s'engloutit dans mon ombre comme une pierre sur le ciel. Sous le pont Mirabeau coule la Seine et nos amours. Faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Ma pensée est un souffle aride, c'est l'air est à moi partout, et ma parole est l'écho vide qui ne dit rien et c'est tout. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. Quelques vers sur le zinc. Fais dodo, colla mon petit frère. Fais dodo, t'auras du lolo. Maman est en haut, elle fait du gâteau. Papa est en bas, il fait du chocolat. Moi aussi, je suis un poète. Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils venir se mirer, si jetés à mourir tous les désespérés. Tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'occasion de son congrès national, le samedi 21 mars au Palais du Grand Large de Saint-Malo,
La Chambre de l'ingénierie et du Conseil de France avait invité Nasser Omar, spécialiste des cerfs-volants, pour faire quelques démonstrations sur la plage du Sillon. Afghan d'origine, celui qui se fait appeler Nasser Volant a enchanté petits et grands avec son jardin du vent et le vol majestueux de ses étonnants cerfs-volants. Plusieurs centaines de spectateurs, le nez en l'air, ont pu ainsi assister au décollage d'une terrifiante pieuvre de 172 mètres carrés et à l'envol vertigineux d'un train de 2000 mini cerfs-volants au-dessus du casino.